Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn, min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Belê belê dema we xweş be bînerên hêja. Kêlîkek din ji kêlîkên hebûnê, kêlîkek din ji kêlîkên helbestê, kêlîkek din ji kêlîkên baranê, barana ku van giyanên zuha av dide, barana ku van zeviyan geş dike, barana ku roj bi roj mizgîniya azadiyeke mezin pêşkêşî me dike. Belê, mêvanên me yên vê bernameyê ji xwe Hekîmo hila ji malê yî, ser seraser çava Hekîm, dîsa bi xêr hatiyî. Mêvanê me jî ji cihekî dûr hatine. Helbestvanê me Mihemed Zada bi xêr hatiyî. Sax bê, spas. Yara Zada tu jî bi xêr hatiyî. Ez pir kêfxweş im wisa vayî di bernameyekê de Mihemed hem tu û hem jî Yara keça te. Erê çendîn tu bi erebî dinivîsîne ew jî bi almanî lê nexemimê da qurtînin yanî okê. Vê carê dixwaz. Lê dîsa jî hûn giş bi xêr hatine û Hekîm em tiştekî wisa bikin yanî bi rastî jî îşev nûçeyên wilo xweş di jiyana me de pir kêm in lê nûçeya Şingalê îşev wilo dilê me gişa xweş kir. Em bi navê xwe gişa, ê xwe jî û ê Mihemed jî û ê Yara jî û ê te jî em tiştekî pêşkêşî şervanên Şengalê bikin. Ji HPG û YPJ û YP YPG û ji pêşmergeyan û ji her kesê ku di vê kêlîkê de wisa biryar daye ku Şengaleke azad di nav Kurda de hebe. Tiştekî tê çi ji me re bêje? Stranekî rebena. Fermo. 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 Pêşmergeyê xwe, YPG û gerîlayê xwe, HPG, YPŞ û HBŞ û. Hemî şervanan. Çi kesê ku keda wî di rizgarkirina Şingalê de hebe. Fermo. Wezrebene Rebenim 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 ah rebenim Wezê bi rebena bavê sal peyayê bi tenê mabûm li welatê xerîbî bê pişmêrîke ku di kesirî de. Hedo digot lo rebenê sibeye şerekî li me çêbû li çemê Xezaliyê ser pira Batmanê kura Seyda bike nale. Dema bavê salê ji malê siwar bû son dixwar bi sonda qesemê heya li meydanê neyê kuştinê tu cara ji oxirê nazivire venagere male. Dengê tifinga li ser serê egîtê mala bavê min e mayê kale kale nale nale. Kesê xwedan xêr tune cabekî bi xetê re bihere li ba bavê Selhedîn birayê bi şewitî bi tirkî nizane bi kurmancî li qeba wî re dibêje Seyîdxanê kale. Bê agirê kulê bikeve mala Emerê Mihê lawê Perîxanê, eşîra xiya giregirê badika derbekî dest berdane bedena bavê sali peyayê mala Ûsivê Seydo. Tu sêr bike gelo wê sivingê nava eşîran da mêr nivane. Kesê xwe da xêr tune çapil ya xwe bigre li orta meydanê hawa re egîtê mala bavê min da here. Ax rebenê hawî rebenê ax rebenim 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 ax rebenim Wezê bi rebena bavê sal peyayê bi tenê mabûm li welatê xerîbî bê pişmêrî keko di kesiriyê de. Hedo digotê lo rebenê Sibeye şerekî li me çêbû qalekî li min qewimî li çemê Xezalê ser pira Batmanê kura Seyda darê te re. Dema bavê salê ji malê siwar bû, bi sonda qesemê sondixwarî heya li meydanê neyê kuştinê tu cara ji oxirê nazivire venagere malê. Li ser serê egîtê mala bavê min e mayê qerebelixe gavê din da yeqîn şere. Dengê topan û tifinga li ser serê egîtê mala bavê min gulî birê tere tê dizivire vedigere. Kesê xudan xêr tune wê sivingê peyayê mala bavê min dil û cigerê xwe guvenin. Heta li meydanê neyê kuştinê tu cara ji oxirê nazivirin venagirin. Kesê xudan xêr tune cabegî bi xetê re bihere li ba bavê Selhedîn birayê bi şewitî bi tirkî nizane bi kurmancî li qeba wî re dibêje Seyîdxanê kere. Bê agirê kulê bikeve mala Emerê Mihê lawê Perîxanê eşîra xiya giregirê badika derbekî ji ber bidana egîtê mala bavê min gulî bira Xwedê kesê xwedan xêr tune orta çapiliya xwe bigre çe rojeka wê sivingê li welatê Serhedê hawar egîtê mala bavê min da here Az rebenê ax rebenim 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 ax rebenim Wezê bi rebena bavê sal peyayê bi tenê mabûm li welatê xerîbî bê pişmêrî keko di kesiriyê de. Dest xweş. Gelekî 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 spas Hekîm. Jî diyarî şervanê me dikin. Te agir bi kezeba me xist. Xwedê agir bi kezeba te xist Rebbî Rebbî. Mihemed bi xêr hatî dîsa jî. Sax be mamosta. Yara tu jî bi xêr hatî dîsa. Yara zanim tu fedî dike piçekî û ana wisa tu dibêje belkî ez ji xalê xwe Ehmed fam nekim ka çi dibêje û çawa ne. Tu wisa ditirse ana ne. Lê Tiştekî balkêş ev kitêb Mihemed ez heyran ji bo em em wê lê germ bikin piçekî ne. Erê. Her sal li Elmanyayê her sal bi mebesta ew pêşengeha çi ya Frankfurtê pirtûkayê. Ya pirtûka ya helbestayê. Salê kitêbekê bela dikin. Ew ji xwe ji Elmanya tev helbesta dixwînin dixwînin û têra kitêbekê yê ku xweşik çê dikin. Her sal? Her sal. Yanî bi vê hecmî yan kar biçûktir be yan meztir be? Na na bi vê hecmî her sal. Yanî helbestên ku em bêjin 500 helbest in wê wana deynin. Wê wana deynin. Û Ê helbestê yara çend helbestê yara tê de ne? Divê. Bes yek çêpê. Yek tê de ye. Yek. Û giş çend nivîskar in dizane? Çend şair li vir in? Xwedê sed heye, sed, 200 hene. Mezin e ji ber kitêb. Hezar? Hezar tê de. Hezar helbest me xwe tê de yî. Hezar helbest. Hezar helbestvan. Erê. Û kîjan helbesta a yara di vir de yî? Navê çi yara? Mein zweites Ich. Navê çi? Zweites Ich. Yanî? Zweites çi ye? Yê di dua ez ê di dua. Em jêr dibêjin el ana yanî. Ez yê duyemîn im. Ez yê duye ez ne yê yekê me ez yê di dua me. Aha ez yê di dua me. Û ew helbest tê bîra te kînga te nivîsand kîja salê? Vê salê. Vê salê? Ê pir xweş e. Ka pêşî Mihemed em Lê helbestek wê a elmanî. Ji ber min yek wê kirî kurdî jî ez ê wê jî bixwînim. Lê yara ka em li Elmanya te guhdarî bikin. Ka kurdên ku bi elmanî zanibin wê fêm bikin. Ê din îşê me ji wan tune ye. Fermo. Der weiße Luftballon Ich renne und renne In meiner Hand der weiße Luftballon Ich halte ihn fest Ganz fest Der Wind ist zu stark Der Sturm ist gekommen. Ein Knall, doch ich lasse nicht los. Ich renne und renne, in meiner Hand seine Hand. Ich halte sie fest, ganz fest. Die Waffen sind zu stark. Die Männer sind gekommen. Ein Knall, doch ich lasse nicht los. Ev te quluband bû Kurdî. Ha ha ev e, nepoxa spî. Nepoxa spî. Ez ê ez ê Kurdiyayê bixwînim. Ez ê Kurdiyayê bixwînim ji bo ku hîna germ e mesele. Erê. Belê belê yara ji me re nepoxa spî bi almanî xwend. Ez ê aniha Kurdiya wê ji we re bixwînim. Dibezim, dibezim, dibezim. Nepoxa spî di destê min de ye. Min di nav tiliyên xwe de zeft kiriye. Bager xurttir dibe, bahoz nêzîk dibe. Teqînekê rû da. Teqînek qewimî, teqînekê rû da. Lê rê nadim nepoxê ku ji destê min bifire. Dibezim û hey hey dibezim. Destê wî di nav destê min de bû. Destê wî di nav destê min de bû. Min bi tiliyên xwe destê wî zeft kiribû. Şer, qirêj e şer. Serbaz û leşker hatin. Serbaz û leşker hatin. Teqînekê rû da. Teqînek qewimî. Lê tu caran destê wî Ji nav destên xwe bernadim. Destê wî ji nav destê xwe bernadim. Spas ji bo te jî. Spas ji bo te jî yara ji xwe yana şeva me pir xweş bû yanî almanî û ca erebî û ca kurdî û hekîmo jî li alîkî agir kezeba me dixe. Hemed dora te yî îca. Ka tê çi ji me re bixwîne. Ez napirsim mesela erebî û kurdî û vir di wê de wana meselak din pişt me munaqeşe dikin. Di bernameyak din de ku pakê dibe van pirsgirêkên ku heyî. Lê em ê ya deyn alîk lê bîn bîra me ez behsa wan rojnameyên ku derbarî ya re jî peyivîne yê elmanî em behsa wan jî bikin. Ka tê çi me re bixwîne? Destpêkê ez ê helbestekê bixwînim. Ev xanima min Şêrîn rojbona wê derbas bû me ti gul nedanê. Piştî wê bi rojekê ez fikirîm ka ez ê çi jêr bêjim. Min çima îsal gul nedayê. Rabû min ji bo wê ev helbest nivîsand. Şûna gulê. Şûna gulê. Fermo. Eturidîna werda baqa şurfetu ezharin ملأتها عجوز كردية وانتظرت عودة ابنها الذي تم إعدامه خلف المنزل قبل سنين أتريدين وردة باقة؟ Heql û ezharên berrîye nebetet fî wudyanî Kûbanî lem yezra'ha ehed. Qalû enne tuyûren beyda bimenaqîre zehebîye zera'etha wemadet lem yesqîha ehed. Qalû enne demen tazecen saxinen kâne yesqîha وقالوا بأنه الحقل الوحيد الذي غزته الفراشات ولم تدخله نحلة أتريدين وردة لعيد ميلادك كي تصدقي بأنه كان يحبك وهو على بعد خطوتين من موته الجميل يتأمل رؤوس أصدقائه المعلقة على السياج أتريدين وردة يا حبيبتي؟ تلك اليد التي بترها الملسم ورفعها كوردة زابلة تلك اليد التي يوما قطفت للحبيبة ألف وردة أتريدين وردة يا حبيبتي؟ حديقة معرض من الأزهار يبهر زواره والسواح ويصر العجوز الذي غادر بأن وردته كانت الأجمل على الإطلاق أتريدون وردة زرعها العاشق بوخز الأبر على ذراعه الأيسر وطرز حروف اسمك بقوة حتى وصل الوخز إلى الشريان كان يحاول أن يدس اسمك في دمه أتريدين وردة لعيد ميلادك؟ هل ستبني الوردة كوخا تهدم بلحظة؟ هل ستعيد للكوخ شمعته التي احترقت لوحدها؟ هل ستعثر الوردة على الخواتم التي رماها العاشقان في البحيرة ومضيا كغريبين؟ أتريدين وردة يا حبيبتي؟ كوباني هي الوردة شنغال هي الوردة الإيزيدي الذبيح الذي ذبح في داره ألف مرة هو الوردة قامشلو وردة عفرين وردة حلب وردة والشام وردة وأنت وردة والكردي الذي خيبته الجهات وردة والكردية التي تركت مرآتها وطلاء الأظافر رمت بكل أنوثتها وأقلام الحمرة وحملت السلاح هي وردة والذين تسلل السارين والخردل إلى رئاتهم كما يتسلل عطر الحبيبة إلى الروح كانوا وردة أتريدين وردة؟ باقة وطن من الأزهار كردستان هي الوردة وردة الله الوحيدة التي بذرتها كالثلج بيضاء والوردة تنبت حمراء البذرة بيضاء والوردة حمراء أبدا حمراء. Tu her bijî ya. Tu her bijî. Her bijî. Bêrîvan şev baş. Şev baş. Şev baş. Çawa yî baş î? Spasdar im. Bi rastî îro ji ber rizgarkirina Şingalê em gelekî baş in û demek nêzîk de em aqûbeta Şingalê li Kobanê jî dikin. Belê. Gelekî gelekî spas û her ew hêvî û xewn û ji xwe birînek pir mezin a rihê me yê. Em gijî li hêviya wan rojan in ku bi kêmanî dengê lîlandin û dengê serkeftinê hema carekê em di jiyana xwe de bibihîzin. Gelekî spas. Ka Bêrîvan tê çi ji me re bêje? Ez ê ji wer helbestekê bêjim. Belê. Belê hêja. Bes berî berî helbestê Bêrîvan ji bo mesela wext ez bawer im pirtûka te di van roja derketibû yan? Belê derket hêja ev du ro qediya ev du roj jê derket. Navê wê? Beybûn. Beybûn. Belê. Ji kîjan weşanxaneyê? Ji roj a û şemal. Û em bibêjin yanî çawa çend rûpel in berhema pêşî yan berî wê hene tiştek? Belê. 80 rûpel in. A yekemîn e. Û ez bawer im wê berdewam jî bike. Pir baş. Min dest bi nivîsê kiriye. Pir baş e. Û ez dixwazim demek nêzîk de jî bigihêjînim we. Bi kêfa xwe jî. Gelekî gelekî spas. Û mesela helbestê û nivîsandinê kevn e, nû ye? Bi rastî ji dema min xwe dî, min xwe nas kiriye ez dinivîsînim lê ne bi kurdî bû. Ez salek ez bi kurdî dinivîsînim û gelekî bi kêf û xweşî ez dinivîsînim. Ez xwe pir rexne dikim heta niha çima min bi kurdî nenivîsaye. Ew pir baş bû ji ber helbestvanê me jî bi erebî dinivîsîn û keçika wî jî bi elmanî dinivîsîn baya baş bû belkî ew jî xwe rexne bike. Ne wisa. Navê xwe jî ji wan re dişînim. Gelekî spas. Min ê çi gotiba yanî berî wê bi tirkî bû? Belê, belê bi tirkî bû. Bi tirkî bû belê. Lê en muhim yanî gelekî spas ji bo yî beşdarbûna te ana cîhana helbesta a kurdî ev beriya her tiştî û ez ana bi rastî jî ez pir kêfxweş im ku vayî di şeva hicranê de hem dengê te em ê guhdarî bikin hem jî em bêjin helbestên te û hem jî bi hêviya ku em hevdû bibînin û em bikaribin di vê derbarê de berfirehtir û bernameyên xweştir jî çêbikin. Fermo. Daxwaza min jî ew e. Rêz û silav hêja. Belê. Fermo. Wexta ew dikenî Nisêbîn dibû bûk, ber bi Cizîrê ve diçû. Çiyayê Bagokê Cûdî hembêz dikir. Ji Şengalê zarok bi rê diketin, li ser Sûrê Amedê çavgirtik dilîstin. Bûka Amûdê li Hewlêrê hevî disira. Ji Qamişlo dengê daholê dihat, li ribaba mitirbekî pîroz diket. Kela Wanê betaniyek beybûnî li agirî dipêçand. Şikestên Heskîfê ji dilnexwazê evînê re dibûn girtîgeh. Dîcle bi ku ewanê vê gerdûnê li ser sînga xwe difetisand. Riha pêxemberê xwe şiyar dikir. Li Qoserê kew diwelidîn, ber bi Kobanê de diçûn. Barana Dîlokê Efrîn şil dikir. Li Colemêrgê qîzikek koçer penîrê sîrik qewl dikir. Zîna zêdan dilîrand li ser hina Edûlê. Sînor nediman li welatê min, çankoç û bangê bi hev re civat dikir. Wexta ew dikenî, welatê min dikenî, bikene. Wey tu her bijî Bêrîvan. Gelekî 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 spas. Heyran bi navê xwe û bi navê mêvana û bi navê bernameyê jî û hema ekîba Şeva Hicranê giş silavên pir germ pir germ pir germ. Ez jî silava ji we tev derdişînim. Spas spas gelekî gelekî spas. Spas dikim hêja şev baş. Ser çavê min şev xweş. Belê Mihemedê me Nameya Nameya Kelehê Ji xwe name di vê dema dawî de û di şerê Kobaniyê de pir belav bû û gelekî hat wergerandin ji bo gelek zimanan. Ez nizanim ka kurmancî hebû, kurdî yan tune bû. Xwedê bi soranî hebû û kurmancî tune bû û ez gelek kêfxweş bûm di nav destê te de. Yanî min bi xwe bi erebî xwend. Rast. Destpêkê. Lê min nizanîbû ku nivîs a te ye bi rastî. Ji ber yanî wexta ku min xwe nav da nanîbûn. Rast e. Ji min weyê ku bi rastî jî keçekê ji Kobanê şervan e nivîsandî. Yanî wê çaxê. Lê min ew deq, ew tekst wergerand kurmancî, kurdî. Di kurmanciya wê de ne ji ber ku min wergerandiyê lê hestek wisa çêbû ku asasê vê vê tekstê gerek bi kurmancî ba. Ji ber hemê kêlîkên ku bêrîkirin û êş û derd û kul ên ku zimanê kurdî ne di vê derê. Ez ê piço piço di bernameyê de jê bixwînim. Baş e? Baş. Tu jî xwe amade bik û yara tu jî ana tê bixwîn ha wisa wisa xwe wira nek. Nameya ku bi şaşî kete destê min de. Nameya ji kelehê, ev sernivîsa wê. Rewşa min baş e dayê. Doh hevalan. rojbûna min pîroz kirin. Bawer im hevalê min Azad straneke pir xweş li ser dayikê stra. Tu hatî bîra min dayê, têra xwe giriyam dayê. Dengê Azad pir xweş e. Dema ku distira rondikên wî diherikîn, wî jî bêriya dayika xwe kiriye. Serê salekê ew nedîtiye dayê. Doh, doh me hevalekî xwe yê ku bi du guleyan birîndar bûbû derman kir. Haya wî ji guleya duyemîn a ku li tenîşta wî ketibû tune bû. Bi tenê destê xwe ber bi sînga xwe ve vedikir, ber bi cihê guleya yekemîn ve dayê, me xwîna wî ya ku diherikî rawestand û û min jî û min jî litreyek Ji xwîna xwe dayê, dayê, dayê. Em li vir li rojhilatî Kobaniyê ne. Ne pir dûrî me ne dayê. Di navbera me û wan de bi sedê metreyan in. Em alên wan yên reş dibînin. Dema bi telefonan dipeyivin em li wan guhdarî dikin. Bi gelek zimanên ku em fam nakin dipeyivin. Lê tişta ku em fam dikin dayê. Tişta ku em fam dikin ew e ku ditirsin. Pir ditirsin dayê. Em neh şervan in. Yê herî biçûk di nav me de navê wî Reşo ye. Ji gundên Efrînê ye dayê li Girê Spî şer dikir lê paşê li Kobaniyê giha koma me. Hevalê jê mezintir jî Alan e dayê Alan ji Qamişloyê ji taxa Qudûrbegê ye. Li serê kaniyê tevî şerekî giran bûbû dayê. Nizane çend salî ye. Lê dibêje ez dora 20 salan im. Di zaroktiya xwe de pir zirz û bêcir bû dayê. Şûna kêran li ser laşê wî diyar e. Dikene, dikene, dikene û dibêje hûn van Kêran dibînin, ev giş ji boy evînê keça cîranê me bû. Yê herî mezin jî di nav me de navê wî Dêrsim e, dayê Dêrsim. Ji çayê Qendîlê ye. Li Amedê jina wî şehîd ket û jina wî dayê jina wî Keçeke bi navê Hêlîn li pey xwe ji Dêrsim re hişt. Dêrsim hetanî aniha keça xwe nedîtiye. Keça xwe Hêlînê nedîtiye dayê lê navê wê lê navê wê li ser zendê xwe deqandiye neqişandiye dayê. Belê ez ê pişt re temam bikim. Perçak jê ma bela bimîne. Ka yara dora te yê îca. Ka em ê çi bikin ana vê çi ji me re bixwîne. Ka navê helbesta wê ji me re bêje. Auf der anderen Straßenseite. Li ser aliyê rêkê. Te dî rê di alî rê hene. Li ser aliyekî ye dibêje. Li wî alî kolanê. Li wî alî kolanê. Û vî alî heye wî alî heye. Li wî alî kolanê. Belê fermo. Auf der anderen Straßenseite. Auf der anderen Straßenseite scheint die Sonne, singen die Vögel, blühen die Tulpen. Auf der anderen Straßenseite scheint der Mond, rufen die Eulen, blühen die Nachtkerzen. Ich stehe auf der einen Straßenseite, du stehst auf der anderen Straßenseite und zwischen uns die ganze Welt. Spas, spas. Dankeschön. Bitte. Me ew bi erebî xwendibû. Te xwendibû. Dibêje du aliyê kolanê hene. Li wî alî û vî alî. Vî alî wî alî. Li alîkî rok derketiye. Belê. Çûk dixwînin, gul vedibin. Çîvçîva çûkayê. Çîvçîva çûkayê. Jiyanek xweş derbas dibe û li aliyekî dî, li aliyê kolanê dî êvar e. Hêv wilo tûj wilo geş bûye. Geş bûye. Kulîk venebûne, dengê kêzikên şevê ne, ew ê tu li aliyekî ye û ez li aliyekî me û di orta min û te de jiyanek temam sekiniye. Gelekî spas yara. Gelekî spas. Belê, telefonek me din heye Mihemed ji Amedê. Em ê silavekê lê jî bikin. Hesenê min şev baş. Şev baş mamosta. Gelekî spas. Hesen paşnavê te ê rastîn çi bû? Harran yan? Harran, Harran. Harrana me yî? Harrana me yî. Wey ser çavê min. Yan pir kêfxweş in ji xwe yanî ji xwe gelek cara jî ez dibêjim yanî ew Nizanim belkî hinek carna fedî dikin, hinek em bibêjin nizanim çawa lê em çi qeysî bikaribin vê rewşa helbestê geş bikin û gur bikin û her yek ji alî xwe de em bibêjin bikaribe wilo beşdar bike wê pir xweş be. Ka tê çi ji me re bixwînî şev? Mamoste ez ê ji we re helbestek bixwînim di serî de. Îro ji bo me cejn e, cejna gelê Kurd e, cejna serkeftina artêşa netewa Kurd e. Belê. Em ji ber vê rojê gelekî kêfxweş in. Ez vê rojê li hemû leheng û şervanê Kurdan, serokê Kurdan û bi taybetî li Serok Apo û gelê Êzdî, hemû gelê Kurdistanê pîroz dikim. Belê. Em gelek kêfxweş in. Ez viya bêjim. Fermo. Ez helbest bixwim, dest pê bikim. Erê ji xwe em ê guhdarî bikin. Fermo. Baş e. Şevgîn im. Şevgîn im ji aqil dûr gelek bengîn im. Rêwî me li gel ahenga şevê nedîn im. Hewarê xewna xewê me dengîn im. Lê çi dikim şahê bê tac û bê hest û dîn im. Dil şeyda me li bêdengiya şevê şad im. Bi xem, xembar û xemgîn im, dilnaz im. Di reşiya şevê de rojê dibînim mêvan im. Şanaz im li kêviya teviya şevê li banê hevraz im. Bi soz û qinyat im siwarê bayê şevê me. Bi bîr û îman im bedevanê sewta dê me. Şev diçe li hev digerin mizgîna rojê me. Di şevê de tên ser hev babelîska cengê me. Xew im, siwarê xewnê me li rê û dirban. Sebemdar im, hevalê kemanger im li ban. Û hemû xewnan bi hev re biryar dan em ê bidin, em ê bibin serkan û sazî bi îlm û îrfan. Spas mamoste. Belê Hesenê min gelekî spas bo beşdarbûna te heyran. Bi hêviya gelek caran dengê hevdû bibihîzin. Gelekî spas, gelekî spas, şev xweş, wekîlê silava. Belê. Hemedên fermo. Rajê, rajê netirs, rajê, rajê, rajê. Lestu ana ya ummi. Ne ez im dayê. Ne ez im dayê. أمي لا تصدق بأنني بعيد. تقول للجيران بأنها تراني كل مساء. تسمع صوتي كلما وقفت على البئر ونادتني. هي تقول: صوتك يأتي وكأنك عالق بين صخرتين في القعر. عشرون عاما وأنا أغوص في المسافات وأمي لا زالت هناك على فم البئر تدلي حبل سرتها إليه تلامس روحها الماء تناديني من فوق أن أهدأ أن أغمض عيني تقول أغمض وسيراك الحبل وتسحب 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 كم أنت ثقيل أيها الهواء. أمي لا تصدق لأني أجف كقصب الظهيرة، فقدت ثلثي دمي على القرميد، نزفت من عفرين إلى اسطنبول، غرقت في بحر إيجا واكتشفت أين خبأ الموت نصف النازحين. لم يكن مالحا أكثر من دمي، ولم يكن أزرقا، رماديا كان الهواء، لزجا كالسارين، جارحا كالمرايا. لم يكن مالحا أكثر من دمي، لم يكن عميقا أكثر من جرحي، كرديا كان الألم بكل دلالاته. أنا بعيد بعيد يا أمي، أبعد من نيزك ضجران، أبعد من الأمل وخارج مدار حبل سرتك. أنا في قعر الوطن أرتب الأسرة للأطفال، من كوباني إلى حلبجة، من درعا إلى شنغال، من حمص إلى دارية، إلى السلمية، إلى قامشلو، إلى خانقين، إلى جرمانة، إلى عامودة، إلى الدرباسية، إلى عفرين واللاذقية. معي الأطفال والخرائط وفردة حذاء الحرية. لست أنا يا أمي، أنا بعيد، أحصي الغرق في نهر حلب، 99 على الضفة ممددين، أمضي وأنسى على الضفة الأخرى. هل كانوا 77؟ سأقول 1000 يا أمي، 1000 إله كانوا على الضفة يصلون. ثم أمضي وأنسى كم كان عمري يا أمي حين بالسر تسلل إلى قرانا الخبر أن مهباد تحترق، والقاسم لم يعد من فيينا، وحلبجة اغتيلت بكاتم صوت. هل كنت في السادسة؟ سأقول في السابعة. 7 سنوات، 7 سماوات أطبقت إسمنتها على رئة الكردي يومها وهو يختنق. ثم أمضي وأمسى وأنسى بعود ثقاب صغير احترق كل المساء في عامودة، احترق حتى آخر طفل. كم كان عددهم يا أمي؟ وأمي مثلي تعيش بذاكرة كردية متعبة. هي تجيب: كنت في الثانية من عمرك لما اقتلعوا أظافره. أسأل: أظافر من يا أمي؟ محمد شيخو يا بني. ثم أمضي وأمسى وأنسى، وأمي على البئر تتخبط تناديني أن أهدأ. أنا بعيد بعيد يا أمي، نزفت طيلة رحلتي وقطرات دمي تدل الحزن على مكاني، كعربة تمشي وحمولتها أكياس طحين مسحوبة. أين أختبئ ودمي يسيل؟ أين أختبئ؟ لست أنا يا أمي، ولم أنحف كما تقولين للجيران. لم يتساقط شعري، والتجاعيد التي في وجهي كلها ليست لي، إنه ظلي، ظلي الذي تركته لك، إرث الأطفال للأمهات، ظل التعبان كل مساء يرتدي ثيابي ويمر مسرعا أمام الباب كي تلمحيه. لست أنا يا أمي. لا حول ولا قوة إلا بالله. قال لك سباس رحيم. سباس خوش. نجلا شف باش. شف باش. شف باش نجلا جحسيتشا تشاواي باشي. أبي وين تشاوانا؟ سباس قال لك سباس ام قش سلافال تتكي. واي ام بي قال لك سلافال تتكي. كاتي تشش مر بخويني شف. والله زي مناسبة تيجي هو هدستك بخوين بس عربي. فرمو. واي البسماني ما يجيش وقتي او يجيب عربي من بسين. وقال لك عشوا خرابك محمد. ايه ده كابيش. يلا. صباحك يا وطني عيد وتحرير. صباحك يا وطني نصر وعبير صباحك يا وطني شمس وهمس خريف لن أرتدي الماس والخريف ولن أغمض الأجفان فوق السرير إن لم أرى ما سبب ورودك السعير ستكون يا وطني فردوس الأرض وللوحوش زمهرير صباحك يا وطني انتصار وأفراح الشباب وموكب قدير موكب زهورك وعصافيرك وبلابل كانت بحبك تطير. أجمل ما في الوجود وطن يقدس الحرية والتفكير، وهو للحرية رسول وبشير. لو يهل علي البدر المنير يبشرني ويبشر بالتغيير بأن رز أعضاؤه يزغرد لتقرير المصير، وأن الحياة ستعود بعد الهمود وألوان الأصف ستثير حب الحياة، وتعود الطيور بعد التهجير، ونحتفي بنوروزك الكبير على ربوع الحب والسلام قرب أمل غزير، كأمازون العمر وفرات السهير. بعشقك يا وطني سأستعيد كل الحروف فصاحتي والتعبير، وأصرخ وجدا من على الأثير لأبوح بأجمل الكلمات، وعلى هضابك أطير وأقول لعيناك أيها الوطن صباح الخير. قال لك حيران سلافي ما قشال وهن وكيل سلافا وسلافا رح سجا قشي بكن. بلي حمدي من برشاك ما يجي ناميا كله ازويجي هدي هدي خلاصكم جوي ام حمدي ام فيجن كو ورقران ديو مكيماني جي ايكو بعربي نزانبن بزانبن كا ام بيجن تشاوا يعني وقت ديمانكي ام لخانيكي لقراغا كوبانية دمين داي ام تتشتي لسر خدان خيني نزانن لي لسر ديوير ويني بيرميركي هيا وهر وصا وينيكي دين ان چارچوفكري يه جوانكي که به دایکی رش هاتیه دور پیچ کرن هیا دای باورم یان میری یان جی شهیده وینەیەکی قازی محەممەد وێنەیەکی مستەفای بەرزانی وێنەیەکی ئۆجالان و نەخشەیەکە ئۆسمانیان یابەری 400 ساڵان کناوی کردستان تێدەیە لەسەر دیوێر دالقاندیە دای. ئەف دەمەکە مەقەحوە بە نەخواریە لێ ئانوها ئەم باش دزانن کوژیان دکارە بێی قەحوەژی خۆش بە دای. لێ بڕاستی دای لێ بڕاستیژی هەتانی ئانوها من ژ قەحوەیا دەستێن تە خۆشتر بە نەخواریە دای. ئەم ji بۆی پاراستنا باژارێکی ئاشتیخواز li virindayê me tu caran kes nekuştiye me zulm û tade li kesî nekiriye dayê berevajî wê dayê me gelek birîndar û nexweş û penaber li vî bajarî bicih kirin û me ew parastin dayê me pêşwaziya gelek birayên xwe yên Sûriyeyê kir em li vir bergiriya bajarekî misilman dikin dayê em bi dehan mizgeft û cihên pîroz ji destên teter û magolan diparêzin erê dayê hema ku ev şerê qirêj bi dawî bibe ez ê werim serdana te. هەواڵێ من دێرسم ژی سۆز دایە من کووەرە bi min re were. Piştre em ê herin. Amedê. Em ê herin Amedê da ku em keça wî Hêlînê bibînin dayê. Em di bêrîkirinê de dijîn. Lê ceng û şer bêrîkirinan nas nakin dayê. Belkî jî, belkî jî ez venegerim dayê, lê pêwîst e tu bawer bikî ku xewna hevdîtina te qet dest ji min bernedaye dayê. Lê qey şansê me tune bû. Em hev bibînin. Şensê me tune bû. Ez baş dizanim tu yê rojekê ji rojan serdana Kobaniyê bikî. Tu yê li vî xaniyê ku rojên min ên dawîn dîtiye bigerî. Dê ev xanî hetanî demeke dirêj bîna min biparêze dayê. Ji alî rojhilat ve. Ji alî rojhilat ve li qiraxa Kobaniyê ye xanî. Beşek ji xênî bi guleyên hawnê hatiye herifandin û ketiye. Deriyê xênî kesk û ji hesine dayê. Bi dehan kun di dîwêr de ne, şûna guleyên nîşangiran in dayê, sê pencereyên xanî hene, yek ji wan li aliyê rojhilat e, tu yê navê min, navê min bi hibreke sor li ser nivîsandî bibînî dayê. Li paş wê pencereyê dayê. Min kêlîkên xwe yên dawîn dihejmartin û min li tîrêjên rojê dinêrî, tîrêjên ku ji kunên guleyên di textên pencereyê de vekiribûn derbasî odeyê dibûn dayê li paş wê pencereyê. Li paş wê pencereyê Azad ji diya xwe re distra. Çendîn dengê wî xweş û bi şewat bû. Dengê wî dengekî çayî bû dayê. Erê. Azad distra, distra dayê û digot, Min bêriya te kiriye, bawer ke min bêriya te kiriye dayê. Azad distra û digot, Min bêriya te kiriye, bawer ke min bêriya te kiriye dayê. Spas Rehîm. Spas ji bo te jî gelekî spas. Yara ka rajî rajî netirs ne. Yara yê xwe çantê da ji bîr kirin. Ka em ê û navî çî ka ka wana bidime? Na na ê ê ev ew evana ji xwe navî çi yê ev kîjan rojnameyî? Yan kovar e? Kovar li ya kantonê Westfalen jêr dibêjin. Behsa yara û helbestê wê. Behsa yara û helbestê wê. Jiyana wê, malbata wê tiştekî wisa heye. Erê. Dibêjin kurd e û. Dibêjin kurd e û ew dibêjin çima zarokekî li Elmanya hatiye dinyayê. Nivîsandinê wî tev li ser welatekî dûr in. Ew welat bi çavan nedîtiye lê di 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 can û di rihê vê zarokî de ew welat mezin dibe. Ew. Ev kîja salê ye? Ev xwedê berî du sal e bû ne? Du sal ne? Du sal. Navê kovarê çi bû? Xwedê. Nizanim. Rheinische Post. Aha. Rheinische Post. Ev û ev ev çi bû vaya? Ev jî reportajek li ser yara çêkirin. Niederrhein Nachricht navê wê ye. Ew jî behsa wê dikin û. Behsa wê dikin û behsa filmek çêkiribû yara 99 saniye li ser Sûriyê û ser Kurda. Ew baş. Behsa wê dikin. Pir baş. Karhê me wextê me wextê me hêdî hêdî diriha. Yanî fermo ka bêj. Mein zweites Ich. Ich laufe, doch mein zweites Ich steht. Ich hoffe, doch mein zweites Ich hat schon längst aufgegeben. Ich lächle, doch mein zweites Ich weint. Ich rede, doch mein zweites Ich schweigt. Mein zweites Ich ist gefangen in mir, wie ein Vogel in einem Käfig. Beide warten lange darauf, befreit zu werden. Doch irgendwann kommt der Tag, an dem der Vogel seine Flügel schwingt und durch die Lüfte in die Welten fliegt. Und irgendwann kommt der Tag, an dem mein zweites Ich die Flügel schwingt und durch die Wolken in den Himmel fliegt. Irgendwann kommt auch der Tag, an dem Käfig und ich merken, wie sehr uns Vogel und zweites Ich fehlen. Spas, gelekî spas. Gelekî gelekî spas. Bername bi dawî bû û bê gihayê me ji bi hev. Lê dîsa jî bi hêviya ku gelek carê dijî û yara ji xwe yanî ez ê wisa wê bavê te helbestê te ji min re bişîne, ez ê wan wilo bikim kurdî û carekê wilo bernameyek taybet yanî gelekî wilo spêsyal be ji bo yî te bi tenê ne tu bavê xwe re bê dizanê tu jî wilo nav di xwe bid û carna wilo bêriyê dike tu bi kurdî binivîsîne yara. Wilo tê bîra te carna tu ji xwe re dibêjî tu bê xweska min kurdî zanîba. Tiştekî wisa çêdibe ya na? Heta nuka no bes nuka ez bîstim hinkî şair ê kurdî û ez pir ecibandim û nuka belkî ez biceribînim. Erê. Lê dîsa jî yanî pir baş e eger yanî em bibêjin di emrê te de û dîsa jî bi elmanî ji ber zimanê we yê xwendinê yî û hûn li vir çêbûne. Di deqê me mane, em nizanim ê wan di deqa me çawa bi dawî bikin. Lê Mihemed dîsa jî yanî bi rastî jî ji ber yanî mesela kurdî û erebî û elmanî wext xwar. Wext xwar rast. Lê dîsa jî em bêjin ema gim sax bimînin problem tune yê me me gelek cara ew ê dewriya me li hevdu biqelibe. Hekîm em bi yanî em bi tiştekî bi dawî bikin wê çi be li baweriya te de? Bilûrê. Tiştekî xweş. Bilûrek wilo em bê bêjin bilûrek ji bilûra. Ê baş e bi ses xatirê xwe bixwazim û em bi bînerên hêja temaşevanên delal spasiyên pir germ hem bi navê xwe bi navê helbestvanê me yî delal Mihemed Silêman Zade bi navê keça wî Yara Silêman Zade ku bi almanî dinivîsîne Mihemed jî ji xwe Bi erebî dinivîsîn lê dîsa jî ji xwe nameya wî min bi kurdî jî xwend. Bi hêviya ku rojekê ji roja wilo tu mêvanekî me be gibayî tu bi kurdî bixwîne. Bi hêviya ez çi fedî dikim. Wê ew roj bê, wê ew roj bê. Û spas ji bo te jî Hekîm. Gelekî spas, gelekî spas. Şeva we ya mayî xweş be û sala we ya nû pîroz be. Bi hêviya serkeftinên mezin û kêfxweşiyên mezin û. Dûrketina ji derd û kulan çi biçûk bin û çi mezin bin, şev xweş, hûn di xêr û xweşiyê de bimînin bi navê xwe û bi navê mêvanên xwe. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.